Мария Ивановалэн куинь пиосыз. Бадӟымез школае ветлэ ни, шоретӥез нылпи садэ. Покчиезлы та нуналъёсы арес но вить толэзь тырмиз. Дыр вуиз яслие куриськон гожтыны. Али юн трос висёнъёс но, пока гуртынгес дыр пуком на али. Кӧня ке ум на дыр мынэ. Кык арес тырмиз ке, малпасько сдатьтыны садике. Мария Ивановалэн пиезлы кык арес тырмиз ке, нылпи сад ӵапак дась луоз. Кышномурт уг сюлмаськы, соин но ӧз дырты куриськон гожтыны. Кезын бадӟым шугъяськонъёс нылпи садэ интыосын ӧвӧл. Черодын 150 пиналъёс, но тросэз соос пӧлысь садэ мынон аресозь ӧз на вуэ. Зӧкеныз бен вал проблемаос, потому что местаосмы ӧй вал. Али тӥни пуктӥсько выль садикъёсмы, вань ни юн трос местаосмы но ни. Яслиез мийым ӝутыны кутскизы. Проект Алнаш, Эгра, Грах палъёсын лэсьтэмъёсызлэсь висъяське. Нылпи садэз нимысьтыз уйпал ёрослы чаклам ӵектосъя ӝуто. Со липетыныз пӧртэм луэ. Нам понравился этот проект, во-первых, тем, что сама картинка этого проекта очень хороша. Во-вторых, конечно, это скат крыши. Если была бы она не скатная, всё-таки зимой большое количество снега у нас, осадки в весенний, осенний период тоже. А здесь всё-таки будет всё уходить. Ясли 80 покчиослы чакламын, татчы одӥгысен куинь аресозь пиналъёс ветлозы. Нылпи садын оско: группаос мукет ёросъёсысь яслиосын кадь буш уз луэ, тырмытыны быгатозы. В этом микрорайоне у нас есть, сейчас стоит один маленький небольшой детский сад на две группы. Он всего, он разновозрастной, от 0 до 3 лет, там просто нет условий для них. И поэтому родители, в общем-то, отказываются от места в том детском саду, потому что, ну, нет для них достаточно хороших условий. Нош вылез нылпи садын котькуд чыры-пыры но покчиослы чакламын луоз. Та вакыт пушказ ужъёс мыно ке но, ужан тӥрлык басьяны кутскизы ни. Таӵе ӵектосъя ик одӥгез нылпи сад Кезын ужа ни. Милям посёлок Кезын куать детской сад. Таиз милям луоз куатетӥез, просто зданиез, одӥг зданиысь мукет здание садик потоз. Та выль садик пуктэмъя очередностьмы милям посёлокын пытсаськоз ни на 100%. Лэсьтӥськисьёслэн ужзы ог кык толэзьлы кылемын на. Пинал куараосын та юрт Выль ар бере тырмыны кутскоз. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».